longle Nagaon District asor longle nangkithi. SP Ananda Mishra aphan NIA atum ri tarlip nangji pusi MP barim Ramen Deka kehang. सरकार ने फैसला लिया। Kevangji Deepawali an PMGKAY asang rat aphan akejoi pen ron ponji pusi Prime Minister Modi kepangdak. Deepawali तक। Pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jurbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong District lakhai si Duar Amla constituency arlo Tengkera Langso ahavar kaboche arat atum sai kachotiki bom a-inglong arit along Nagaon District akengsang aso atum longle kithidam kepangcheng. Interstate along det kalilo donmarli atum, nonke inter district along ta Karbi Anglong alongle nangthi bomlo. Nahok pen le langdam pusitame Karbi Anglong alongle ke nangkon bomlo. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong District arlo non puthot inter district adui ahoi alongle alam ke nangklang thulo. Lake Duar Amla MAC constituency keparlo Tengkera Langso pu ahavar along Nagaon District akengsang aso atum longle nangkithi pangcheng. To neli non kedo lake Duar Amla constituency arlo Tengkera Langso pu ahavar alongsi dolo, lapen pini neli dak kevang nang lapen dak nangkele ke lahenlo je labangso ahavar along aphrang pen Karbi atum sai chotiki bom a-inglong arit along pini lapen non kengsang aso atum labangso arit Karbi atum sai chotiki bom alongle ahavar along puthot nangkithidun thu kapangcheng lapuson alam ke non nangklang thulo labangso ahavar along. Lasi pini dak rong arat atum pen je pherangke atum aphan nangkepha pen nangpachinidun alamthe ke lahenlo je labangso arong along Karbi atum methang Karbi atum methang alongle along chek chu-elo lapen kove arong che-elo lapen prekjam prekjam sai sitame chotiki bomlo, bonsitame non abangke kengsang aso atum puthot labangso alongle along abangke netum alongle pu pen ajok labangso chotiki tang so tang aphan sitame kengsang aso atumsi non kacherai lapusonsi non dak dang dolo. Lasi non neli karjap ke lake ahoi adim lo, lake ahoi lo, lake Karbi Anglong pen Nagaon District ahoi lo, bonsitame lapu pen non lapu abangsi kengsang aso atum abangke nangkaplo. Labangso nangkap alongsi Karbi atum kecho-e tang kesom tang alongle phelang along la kadokave sitame kacheraiji aphansi alanglitum non chesiklo. Chesik pensi vangbomlo, vangbom pensi Karbi atum kecho-e tang akhiti arit along an sitame alanglitum non vangbom pen lahai kadokave sitame kacherai lapusonsi dolo. Lasi non pini ladak arong arat atum chingrum pensi dak chingvai asai tenglo. Labangso chingvai asai along pen ha phisar phusar arni lapen phisar phusar ahut pen sitame labangso arit labangso anglong ke halaso ahut pen sitame la sai chotiki bom lapen labangso alongle ke Karbi Anglong alongle pu halabangso arni pen sitame isi kapatini angthek aphrang pen sitame do. Lasi la ahoi along non kedo abangke dak labangso ahavar along pen kap kedetji aphansi dak pini chingvailo. Bonsitame labangso kachingvai along pa chunji ma lapen chunche ma labangso aputhak sitame netum non alongsi pen arju pon thulongji. Pini nelitum Karbi Anglong Live apherangke kahumri dam ahut kesung kephovek arat atum nangkapachinidun ateng ke nelitum non pen kalilo, ha phusar phisar ahut pensi labangso alongle along sai chotiki pon bomsi a-ove a-ove nangbomsi pini arni anta nelitum sai chotiki pon bomlo. Bonta non abangke Joint Forest Management District Committee under Nagaon District, DFO pen hukum do pu nangthansi nelitum alongle nangkithi nangparuhum arat abangke chokche lapen ningduklo pusi ningje rinti. Nangchethan-ikji ma? Neli men abangke Jiten Ingti. Jiten Ingti. Oh. Nangli rong chethan-ikji ma? Neli rong abangke dak 2 nong Tenglangso Kathar arong. Pini dak kopi pusi armu chingrum arat lo, nangli labangso aputhak pachini ma? Pini ladak armu kachingrum inangkok abangke ladak nelitum aphrang ahut la Karbi Anglong Nagaon District ahoi ladak alongsi pillar ke-elo. Lasi laso pillar edet pen sitame nelitum Karbi Langlu akhei abangke pini chotiki bomlo, chek pini cho-e bomlo. Nelitum chek cho-e bomdet aphi sitame non abang la parok atum abang nelitum ke-e tang ajo, nelitum pangthai tang ajo, latum chek nangke-e thu kadokave, lasi nelitum ladak kachingrum nangkok abang lalo. Tangte nanglitum aphan, nanglitum methang alongle, nanglitum methang akhiti along, na pini nangkithidun lapuson le nangmanlo ma non? Oh, lasonsi nangmanlo, nelitum ke-e tang ajo, nelitum abangke nangphurpi asi alanglitum chek pini si nang-elo. Tangte nanglitum angbong pini chebohong siri lapuson dolo ma? Non amat abangke aphrang chiturko pisai pisai dolo, ampe apar la forest department atum kadokave pen ta hanglo, nelitum diuphu kadokave ta vanglo, halaso ahut nelitum adoi ahoi kadokave chepek erjat erlo, laso pen ingsamrilo, ingsamri aphi sitame ako la tebok terai bang akhei atum bang mane ako nangphurun thubomlo, chethektang alongle anta. Labangso arit, mate labangso ahavar, mate labangso anglong along, rong ko-an arat atum si dak rit enlo? Dak nelitum abang ke parong thom. Parong thom. Tokbi arong, Langmusinthong arong, Kathar arong. Kathar arong. Ke non abang ke nanglitum arit along nanglitum non sai choklem longledetlo ma? Oh, mane neli la ni kadokave mate nangcherai-undet abang kali seta ebeng an nangcherai-undetlo. Lasi adhok atum abang choklem-ik longlang. Choklem long setame nangkap-etlo. Oh, nangkap-etlo. Halapu inut saru abangphu Karbi Anglong Live athengno nangkethandun ateng ke, kedamtang ningkan 1952 aningkan malom adui ahoi kapangthek anujok mate pillar somlo. Setame ningkan 1975 aningkan malom abang ke kengsang aso atum ajo apor vang pen lahai apillar phalangno tekang lap titi. Lasi halaso arni pensi longle nangkacherai avarsai nangcho-endun bom ason pusi ningjepon. Nanglimen than-ikji ma? Nelimen. Nanglimen. To, nelimen de Homeswar Deuri. Deuri di. Acha, non labangso ahavar along nangli aphrang phisar phusar de nangkai ahut je ahoi along pillar kesom pu nangli chinidun ma labangso? Laso chinidun ma, laso pillar ke dak, laso itum asang, itum arong longle angsel along mati di. Lasi laso ahoi ke, ahoi ta itum alam aro alongle ahoi ta lahelo. Ampe pillar ta dak si do, itum paro do phangno de. Pillar ke? 1951, 52 aningkan. Si pillar ke? Pillar ke. Oh, ya, ya. Pillar ke komantu arni si la alanglitum pen kapaheno? Pon ke 75 8 atom ho. Laso abang pillar pahingno pon thule he. Oh. La kapaheno, labangso kapa? Ajo si vang vang ke latum ke. Ajo si vang. Ajo vang si pillar. Ini do ako ke vangve. Tangte labangso adim along ke ado ko-an bak alongle si nanglut? Aji ding mane non hithi ru thom bak lo latum. Kali labangso alongle ajak abang? Ajak abang. Kilometer ko-an bak dolo? Kilometer dak pen hotu 500 meter bak lo dak pen ke ho. 500 meter bak angkang ke alangtum nangcherai-det le hedi. Kengsang aso atum si. Non labangso adui ahoi alongle kithidam along inut Modon Suba pu kejapon alongsi ke-ongdung akengsang aso atum chetodunsi Karbi Anglong alongle Karbi arat atum sai chotiki bom alongle nangkithiji aphan bor-ilo pusi Karbi Anglong Live athengno nangpachinidun. Nangchethan-ikji ma? Nelimen abang ke Jiten Ingti. Jiten Ingti. Oh. Nangli rong chethan-ikji ma? Neli rong abang ke dak 2 nong Tenglangso Kathar arong. Pini ladak kopi pusi armu chingrum aretlo, nangli labangso aphuthak pachini ma? Pini ladak armu kachingrum-i nangkok abang ke ladak nelitum aphrang ahut la Karbi Anglong Nagaon district ahoi ladak along si pillar ke-elo. Lasi laso pillar edet pen sitame nelitum Karbi Langlu akhei abang ke pini chotiki bomlo chek, pini cho-e bomlo. Nelitum chek cho-e bomdet aphi sitame non abang la parok atum abang. Nelitum ke-etang ajo, nelitum pangthaitang ajo. Latum chek nangke-e thu kadokave lasi nelitum ladak kachingrum nangkok abang lalo. Tangte nanglitum aphan, nanglitum methang alongle, nanglitum methang akhiti along, nang pini nangkithidun lapuson dei nangmanlo ma non? Oh, laso si nangmanlo, nelitum ke-etang ajo nelitum abang ke nangphurpi asi alanglitum chek pini si nang-elo. Tangte nanglitum angbong pini chebohong chiri lapuson dolo ma? Non amat abang ke aphrang chiturko pisai pisai dolo, ampe apar la forest department atum kadokave pen ta hanglo nelitum Diphu kadokave ta vanglo, halaso ahut nelitum adui ahoi kadokave chepek erjat erlo, laso pen ingsamrilo, ingsamri aphi sitame ako la tebok terai bang akhei atum abang mane ako nangphurun thu bomlo. Nangphu, amen abang nangli chini ma? Amen chini, Modon Suba. Konat asor lo lake? Labang ke nelitum pen chihlo o-elo la dak Khristan arong. Alangli si kapangtanglo. Oh, alangli si kapangtanglo. Non labangso alongle nangcherai. Oh, arong asor chevan pakpo. Anpar ke dak nang-epo, chek vanpo, jadonpo, sono. Nangli ahin jongjong pen, mate dak nanglitum kadokave arong pen apharman pen nanglitum kopine Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum aphan pine kipudunji do ma? Kipudunji do mane neli kipuji abang ason abang helo. La non la kedamtang ason lo abang ke chokchelo, lasi nelitum dak patta ta kepintang ta do. Lapuson akeduk kesung kepho apor ahut mate kesung kephovek arat atum kachiningri ateng pen alangli adim aklong humri damsi bangso alongle alam ke kevangji arni kemesenji aphan huladak arat atum pen chingki chingvai raplin. Ladak Nagaon District ahin pen dak Joint Forest Management Committee pu dak itum Karbi Anglong arlo chek thengpi nang-e tabret, laso alongle ke ilitum Karbi Anglong. pensi dak rong asar atum ta pulo. 1951 itum Mikir Hills District keseng homoi ta ladak lo, ahima lo. Lapen 1975 5 October Gazette notification kipi ateng ta lahelo ilitum ahavar pusi dak arleng asar atum thanlo lapen record ateng pulongde ilitum Karbi Anglong. Seta pini ladak ilitum ahavar along Nagaon a-forest pen dak JFMC amen pen ilitum Karbi lapen Tiwa atum dak inglong ri kachotiki along check nangke-e, thengpi nangke-e lahai dobomlo. Lasi pini dak rong asor pen chingrumpet pen dak KSA atum dolo, lapen dak rong asar asong atum dolo. Alanglitum pen rat atum pen jang pen dak nangkahumri kevang ahima lo lahelo. Te non apot Labangso adui ahoi alam ke nangpajokvek nangji puta KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kesung kepho arat atum kachiningri padoponsi Revenue EM Amarsing Tisso ahin pen nelitum aphan longle patta nangpira kevangji arni lahai kesung pen nangpajokpontha pusi kachiningri padopon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. DSP Jatin Das aphan drugs lapen kaprek alam ke pen nep ingnangdet aphi IPS asaiphu Ananda Mishra aphan aron ateng pen NIA atum ri tarlip nangji pura Mangaldoi MP barim Ramen Deka methang Twitter account along kapeklang. Labangso raikom saikhi aphan nanglitum chini ma? Alangli lake inut IPS asaiphu. Alangli men Ananda Mishra. SP angbong pen sai keklem kedam kachepaduk anparta social media along nongnam kachethangklong IPS abangphu lo. IPS Ananda Mishra Dhubri arat atum lapu-an aning kangsam sorkar pen adim aklong kacheterek apor ahut anta rat atum kekroikre abangphu. Bonta ningkan 31 arta IPS asaiphu SP Ananda Mishra aphan kopi koson athepi pensi BJP MP abarim Romen Deka ahin pen SP Ananda aphan alangli kedin. IPS Ananda Mishra lake Nagaon alongsi non amat SP anghoi alangli khibom. Alangli Dhubri district along chot kali, Dhubri along pen Nagaon along seta sai keklem kedampon penang araki ason kiri katharli kapachunpon theklong. Lapuson apor ahut MP barim Romen Deka kedin alamthe kopi kosonlo. BJP MP barim Romen Deka Twitter account page along pen kehang ateng ke IPS Ananda Mishra aphan National Investigation Agency mate NIA atum ri tarlip nangji. Kiri tarlip pon nangji klardak alamthe MP barim Romen Deka kapaklangpon ahokpet alam kapachinidak alamthe ave. Seta IPS saiphu SP Ananda Mishra aphan aron ateng pen ri tarlip nangpo. Bangso kiri tarlip pon amo osomar rong ro kejui pen kali, ahokpet aron ateng pen. Nagaon along alangli damde aphrang Dhubri SP kikhi ponbom ahut sangti syndicate alam pen chenglok drugs lapen kaprek kaprek alam ke along kacherapdun abangphu DSP Jatin Das aphan police atum pen nep ingnang ponlo. Laso atengsi Dhubri along SP alangli kikhi pon isek ahok asai klardak kelongji aphan pura IPS asaiphu Ananda Mishra aphan National Investigation Agency atum ri tarlip nangji pusi Mangaldoi MP barim Romen Deka methang Twitter account page along pen kapaklang pon theklong. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Non detpi adang along COVID-19 akeso avur kapachetang plup pen ajok sorkar pen a-state tin atum ta kangkir pado ponlo. Bangso ajok rat atum kachongdatji avarsai longponpedetlo. Bangso aphuthak Bharat Sorkar atum pen matha ponsi kevangji Deepawali an rat aphan akejoi pen sangron ponpo. Kedamtang Vosik niphai 7 arni India Prime Minister Narendra Modi ahin pen rat athengno kenangsot alamthe kapachini pado pon. Bangso ahut Prime Minister ahin pen kedamtang apor ahut lockdown apor ahut kedukdet arat atum aphan sorkar ahin pen kenangji an sanghan ron ponlo. Lason thotsi non nangkeleji Phaikuni mate Deepawali anta Pradhan Mantri Gramin Kalyan Awas Yojana scheme pen rat atum dorchit an sanghan abangke akejoi pensi ron ponpo pusi Prime Minister Modi pen ningje pon. सरकार ने फैसला लिया है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को अब दीपावली तक आगे बढ़ाया जाएगा। महामारी के इस समय में सरकार गरीब की हर जरूरत के साथ उसका साथी बनकर खड़ी है। यानी नवंबर तक 80 करोड़ से अधिक देशवासियों को हर महीने तय मात्रा में मुफ्त अनाज उपलब्ध होगा। इस प्रयास का मकसद यही है कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को, उसके परिवार को भूखा सोना ना पड़े। News report, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency ahempi Chokihola along kedo Nilip block asai hem pen tovar kaheno inglong arlok malom anta tovar kaheno parpik ajok rat atum ke kaningri hangjo hanghai anpinlo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola along kedo Nilip block asai hem pen amat tovar kaheno lap ajok inglong arlok jasemet Borpung Tarapung ahavar kedo arat atum kedam kevang akesung penang an chechak nangrintilo. Labangso ahavar kedo arat atum ke kedamtang ningkan 34 aphrang pen kacheleng nang atovar si pini arni anta sai jokje chelengdun nangrinti bomlang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponbom BJP sorkar atum ke arat aso atum aphan kelang kapachingbar pon theknei asorkar lo pusi inglong arlok kedo arat atum aphan ta kedam kevang kacheleng mecheji aphan sangti arlong atovar nangselam pilo pusi ke-ongdung arat atum ke aning cheparong rintilo. Bonta labangso sangti arlong kethok atovar pini arni anta asimsap ketheklongledet ajok aning cheparong rinti naklo pusi Sarihuti arat atum ningje rinti. Sorkar so aphan ipu ke ra nelitum inglong arat aphan ta voter ta nelitum jokbomlo pusi, pahaibomlo pusi la nelitum aphan ta tovar abang ke nangpi nangji pusi nelitum ta government ahin aphan ta me kechiningri dun ke lahenlo. Eneke nangtum kesung lapen pine mesen ahut lapen lo kecharli osomar ta laso tovar si damlo bo? Kalang ilo, laso tovar si osomar atum anta kedamlo lapen keso ta me lapusi keponbomlo, chachong ponbomlo, lapusi dambomlo. Ningkreng apor ahut ke Borpung anta gari motor pen cheleng thor un. Bonta arve kejang apor lo pulote Borpung kali Sarihuti Varprok ahavar anta tovar inghan kangli parpik ajok cheleng un vangvedetlo. Bangso ajok motorcycle kedo atum ta donak asonsi mandetlo. Lasi labangso tovar puthot selamthu pamera inglong arlok kedo arat atum aphan cheleng mechit avarsai piponvek nangji pusi kesung kephovek arat atum KAAC kachari atum aphan kachiningri padopon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.